Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ila yawmiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim. Adada kulli harfin kataba wa yuktabu abadal abidin wa dahra dahirin. Radiyallahu anni wa ankum wa an jami'al muslimin. Wa qala radiyallahu an istighna'ul ilaha an kulli ma siwahu. Artinya kaya Tuhan daripada tiap-tiap barang yang lainnya. Maka masuk pada kata ini 11 sifat yang wajib, lawanannya 11, jadi 22. Dan yang harus 1 dan wajib i'tiqad 2 jumlah, 3 dan lawanannya 3, jadi 6. Maka jumlah semuanya 28 aqaidul iman. Nah, ini sambungan pelajaran kita minggu tahap dulu, ya kan? Sesudah kita mengenal pembagian daripada 20 sifat itu 4, ya kan? Yaitu sifat apa? Sifat nafsiyah, salbiyah, ma'ani dan ma'nawiyah, ya kan? Kemudian kita hari ini mengenal meminandui Allah Subhanahu wa ta'ala itu orangnya istighna. Nah, istighna terkaya. Nah, sugih orangnya, ya kan? Sugih Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi arti sugih di sini kada berhajat kepada yang lain, ya kan? Selama orang itu berhajat lawan yang lain, maka orang itu disebut balem sugih lagi, ya kan? Nah, ada Allah Subhanahu wa ta'ala ini orangnya sugih. Nah, ya kan? Orangnya kesugihannya itu meliputi segalanya. Di ilmunya, ya kan? Nah, pengaruhnya di kekuasaannya, ya kan? Di penglihatannya. Istighna juga tak, ya kan? Ada penglihatan kita ini terbatas, ya kan? Nah, ada penglihatan Allah Ta'ala, kealiman Allah Ta'ala, ya kan? Nah, apalagi pendengaran Allah Ta'ala itu, ya kan, kada berhajat lawan apapun. Ada kita nih masih berhajat lagi, ya kan? Melihat kan berhajat lawan mata, ya Allah tak, kita makhluk. Makanya kan sambungan di sini itu iftiqar. Apa iftiqar? Waftiqar kullu ma adahu ilaihi. Artinya berkehendak tiap-tiap barang yang lainnya nih, berhajat, berkehendak artinya berhajat tiap-tiap barang yang lainnya kepadanya, artinya kepada Allah Ta'ala. Alam nih barataan berhajat lawan Allah Subhanahu wa ta'ala, termasuk kita, ya kan? Berhajat lawan Allah Ta'ala. Sampai daun yang gugur itu, nah, itu berhajat lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kada berhajat lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ini nang kita pengarannya nang kita ulai, mudah-mudahan kawa, ya kan? Tiap waktunya. Nah, di situ. Among sifat hamba ialah fakir, ya kan? Sifat hamba fakir artinya apa? Perlu, ya tadi iftikar tadi. Kenapa? Kekurangan. Adapun sifat Tuhan tadi ya kaya, iyalah. Nah, itu sifat Tuhan. Jadi jangan sampai kita merasa sugih. Nah, itu walaupun kita berisi banyak harta, ya kan?
Nah itu ini baru kita ini merasa memiliki. Nah makanya ujar guru-guru itu kan dunia ini hanya hak pakai, bukan hak milik. Nah itu hakir kalau kita hakirun apa hina. Nah jangan sampai kita merasa mulia, ya kan? Nah itu sifat sifat hamba tadi hina, sifat Allah Ta'ala mulia. Nah jangan sampai terpakai kita sifat Allah, jangan sampai itu. Walaupun misalnya kita ini ya lah naba kalau melihat nang di aras misalnya, kalau melihat nang ada di mana nang di jauh-jauh saking alimnya tuh, kalau menangguh apa nang kalau di hati orang, nah itu itu ada amaliyahnya sebenarnya, itu amaliyahnya tak ada supaya kita kawal melihat nang jauh ya kan, melihat apa pengaruhnya nang di dalam hati orang itu ada tak. Nah mau itu apa pengaruhnya tak akui. Nah hati-hati kita itu kalau tak akui, nah itu malah benar tak berisi kelebihan bang. Nah itu bang, nah jadi jangan sampai itu kita tak akui. Nah, apalagi sifat hamba ya doif, lemah. Nah ini jadi kalau begawi-gawi apa jadi kuat, Allah Ta'ala menolongi. Inya Allah Ta'ala bersifat qadirun ya kah, qudratun ya kah, lalu Allah menolongi kita. Nah ya tak sampai kararas karing enggak ya, kalau kararas karing jadi sampainya kalau bergerak ya kah, itu pun pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kararas karing enggak, apalagi kita membuat jongkongan ini. Nah jangan sampai merasa kuat ya kan, merasa hingkat, bahasa kiranya kan merasa hingkat. Nah makanya itu ada amaliyah, adanya mam tadi ulang kebandiran kekawanan kan, boleh pulang sudah ulama kita kan ya kan, ada lagi nang tuh hanya di mukaca guru awi ya kan ada lagi nang tuh hanya di timur kaca boleh kampung berataan boleh kampung sudah sidinta nah pelajar amalan diantara amalan sidinta supaya kuat, arti supaya kuat itu supaya jangan lumpuh. Nah supaya jangan lumpuh, iya lumpuh nih pertama kita nang gereng nih ya kadinya mana ya, lalu orang nama haragu nama haragu jo uyu ya lah ngelumpuh nih. Lalu apa amalan dari guru awi dari almarhum tah, amalan nih supaya jangan lumpuh, jangan setrok ya lah. Nah amaliyahnya membaca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nah itu tapan deh sampai mana sih nih lumpuh. Nah itu buktinya amalan sidin itu manjur. Nah itu amaliyah supaya apa ngarannya jangan apa ngarannya jangan lumpuh. Makanya tadi kita artinya apa la haula wala quwata illa billahil aliyil azim itu kan arti kesimpulan maknanya tuh kada badaya upaya mun kada pertolongan Allah ya karena kita doib tadi lemah ya kan. Nanang kawal tadi Allah menolongi, nah itu terjadi kawal lah. Paham lah. Nah ya kan, nah itu kemudian lagi sifat hamba apa jahil ya kan, mun bahasa kasarnya pukul bang ya lah. Kada pintar ya lah ya kan. Nah jangan merasa kita jangan merasa kita alim, karena alim itu sifat Allah. Nah itu alim di bidang apa aja itu, dunia kah ya kan maupun akhirat kan apa itu jangan merasa panahunya. Nah ya kan, jangan merasa panahunya jangan tak mempanimpinya kan apa ya kan, jangan panahunya jadi jangan panahunya jangan tak. Karena uji Allah Ta'ala kita ini diberi ilmu hanya sedikit benar kita ini diberi ilmu. Nah makanya tadi kita ini berhajat benar ya kan, berhajat benar lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kan.
apalagi kita menghadapi sakaratul maut, ya lah. Itu berhajat benar kita lawan Allah Subhanahu wa taala, berhajat benar lawan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena iblis itu berjanjinya dalam Al-Qur'an tak. Nah, berjanji iblis, ujar iblis lah, ujar iblis nih. Qala fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Ujar iblis lawan Allah taala. Nah, ujar iblis lawan Allah taala ini berjanji, dengan kemuliaan engkau ya Allah. Iblis ini berjanji, dengan kemuliaan engkau ya Allah, napa akan aku sesatkan anak cucu Adam. Nah, ajma'in barataan. Nah, apalagi waktu sakaratul maut. Nah, itu waktu sakaratul maut. Nah, yang perlu kita ingatkan, mana kita sakaratul maut, yang pertama, yang perlu diingatkan supaya lepas daripada apa? Gangguan setan tadi. Ini setan itu hendak benar menjadikan kita ini kawannya di neraka. Nah, lalu supaya setan ini kada kawa mengganggu kita, apa yang kita pikirkan itu pasti ada dan kita pikirkan wayah sakaratul maut. Nah, ini dikatakan nanti kita pakai bacangan, ya kan? Bersumpah dari iblis sudah akan menyesatkan baradaan anak cucu Adam. Ini sarik benar nih iblis nih, bangsat ajarnya. Macam ketahuan ini anunya nih, napa? Ini rahasianya nih. Sarik benar nih iblis lawan nih, ya kan? Napa itu yang pertama, yang perlu kita ingatkan, yang kita perlu pikirkan. Yang pertama, ujar kita di dalam hati, sabaradaan dosaku diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini boleh haja ingat akan najina. Baradaan dosaku diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini lamun kita masih kawa berucap, lamun kita masih kawa berucap, barani lamun membaca istighfar. Nah, itu tak, ya kan? Nah, tapi mau kita kada kawa berucap lagi, nah ingatkan ini di otak dan hati kita tak. Nah, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala ini mengampuni dosaku nang banyak ini. Nah, itulah yang pertama. Kemudian yang kedua, aku dapat rahmat Allah nang luas. Pasti kita ini dapat rahmat Allah taala nang luas. Kayak apapun dosaku, ya kan? Aku dapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ini yang kedua, yang perlu kita ingatkan, supaya setan ini kada kawa mengganggu kita, kada kawa menyesatkan kita. Nah, yang kedua itu. Yang ketiga, aku nih pajangan diterima di hadrat Allah Subhanahu wa taala. Nah, lamun kita ingat wayah kita sakaratul maut nang tiga ini, atau nang salah satu daripada nang tiga ini, insya Allah kita selamat daripada godaan syaitan. Nah, ini apabila kita di hati ini abarnya baik sangka lawan Allah Subhanahu wa taala, maka kita selamat daripada iblis tadi. Nah, katakan yang tiga ini. Yang pertama nama dede nyatakan dosaku diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua nama lagi, aku ini dapat rahmat nang luas dari Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, aku ini diterima di hadratnya. Nah, ini nih yang tiga ini yang diingatkan nih waktu kita sakaratul maut. Mudah-mudahan ingat yang tiga ini, ya kan? Allah Ta'ala menolongi berkat kita menuntut ilmu, gitu Bang. Mau kada mau ilmu di mana kita dapat melampahnya ini kada tahu. Ya lah, ada tahu. Biar matinya tak kalipik. Nah, biar matinya tak kalipik. Ini bakal lipik itu belum tentu kesakitan bisa kehimuman. Nah, tak kalipik itu bisa kehimuman, ada mesti kesakitan. Kayak orang mati dalam peperangan, dibunuh orang, nah kalipik ya kan? Nah, banyak kesenangan apa melihat surga. Nah, itu.
Nah, jadi ingat akan ketika ini tadi, mudah-mudahan ya kita ini namanya diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang 3 perkara. Kemudian kembali lagi tadi bahwasanya Allah taala itu istighna. Ya kah, sugih orangnya, arti sugih itu kada berhajat lagi kepada yang lain. Adapun kita makhluk ini barataan bahajat lawan Allah Subhanahu wa taala. Di mana kita berhajatnya lawan Allah taala? Di alam roh kita berhajat lawan Allah taala. Perlu lawan Allah taala tak? Ya kan? Di mana lagi? Di alam rahim. Ya kan? Di alam rahim itu kita banyak benar saingan itu banyak benar, tapi Allah taala memilih kita untuk menjadi makhluk namanya manusia. Ya kan? Nah, ini berkat pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Nah, amun kita akan ditolongi Allah Subhanahu wa taala, kita nih ya kan belum lagi di alam rahim ya kan. Nah, mungkin kita kadete itu lagi ya kan. Kemudian di dunia ya kan yang sekarang kita berhajat lawan Allah Subhanahu wa taala dari apapun itu ya kan. Berhajat tentang kehidupan ya kan, berhajat tentang apa ngarannya usaha, berhajat tentang apa macam-macam aja ya kan. Hinak kita nih keluar masuk ya kan, mahirup ya kan, udara keluar itu tuh pertolongan Allah. Cuma kita nih rancak lingah gitu benar, rancak lingah cobaan biarlah mau masuk tuh kada keluar lagi. Ayo pengumuman yang di mana napa dilanggar, innalillahi wa inna ilaihi rajiun ya kan. Nah, ujar orang-orang soleh adalah mati itu sebujurnya biasa aja. Mati itu nah biasa aja, cuma kita dengan awam ibadah masih takutan asal dosa diampuni. Nah itu sudah, ini pentingnya kan asal dosa diampuni aja ya selamat dan itu aja. Apabila dosa diampuni ya selamat sudah. Iya sebujurnya kita tuh pulang kampung benar. Pulang kampung ada kita yang di dunia ini ada kampung kita. Makanya kan ada hadis Nabi bahwasanya kita ini hanya sekadar musafir di dunia ini. Musafir. Nah tadi Allah Ta'ala tadi sugih orangnya ya kan. Arti sugih kada berhajat lawan siapapun. Adapun kita iftiqar ya kan. Nah bahajat lawan Allah Subhanahu wa taala. Lamun ada juga nama memadahkan adalah tujuh orangnya sugih ya Allah. Anda kalau kita masih mendengar tuh sugih ya. Nah karena menjadi barang sugih karena harta ya lah ya lah bujur ya lah. Tuh orang pakir aja. Kenapa dia bisa pakir? Karena diisi harta. Nah iya lah. Jadi manusia ini terbagi dua ya kan, ada nang fakir, ada nang miskin. Ujar kita ada nang berduit, ada nang kada berduit ya kan. Nah itu manusia lah. Nah terbagi dua, kada lepas dari pada itu, ada nang berduit, ada nang kada. Nah ya kan, kedua-duanya itu sudah kita bahas kalau minggu si malam itu adalah ujian. Sugih ujian juga iya kan, miskin ujian juga. Jadi sampai mawon podoai sama. Lalu nah kita hiriakan sama ujian juga iya kan. Cakamunya nang sugih lakonannya mulia ada tentu iya kan. Nang miskin misalnya napa hina ada tentu ujian. Jadi napa nang kita hiriakan? Nang kita hiriakan tuh napa? Iya sama ada deh ujiannya berarti. Nah, iya kan? Nah, orang pakir nang kada bisi harta tadi itu terbagi dua. Orang nang pakir nih, orang nang kada berduit. Nah, orang kada berduit itu ada dua. Kada lepas sifat orang nang pakir nih daripada nang dua ini. Nah, ini. Yang pertama apa? Qanaah. Nah ini, nah berarti qanaah
merasa cukup. Main artikan nah, itu yang pertama.